sipun. Ngrempuh manising lirih. Ngusuk ning lating ulangun mayat kater kang rawis. Luir cetaking tawang banyu. Ngusung luir manubawa. Muga dikarya. Manus agung mapinda para puring sura. Endo kidung ngrumaksing siang wengi. Ngaseguh rakayuda ing lari. Ngluput ing milaki kabeh. Ngesemut-semut ireng anak-anaking sapi. Kebobongkang nyabaran kali pangawan selo. Suka wirya. Bungah canging angga, teteketa ten rasa yang idep i dewek lamunan kali jani. Nicen ting rana ya, nicen ting mawidan. Ada lantas i dewek nyelaka dini di jagat. Sueca ling Arsapura. Sugra titiang. Mangdane titiang nenten keni kacakra, santukan titiang purun nglaporaken sang sane sampun olih amoring acintya. Ida mapuspaca Ida Dalem Watu Réngon. Mula ja sangkaning Ida Betara Dalem nglarang sakananing sastra, nglarang sakananing Weda. Pancastiti Darming Prabu Asta Brata sami sampun kamargiang. Sang Wedania Homo Winangun, biakti kabéh. Mula sangkaning Ida Dalem nangun karya yadnya. Mula tuah bakal nayuhin panjak makejang, mula tuah bakal pang sida nayuhin jagaté dini Tri Suéca ling Arsapura. Pamekasné jani ngamargiang karya nangluk merana kabaos. Sangkaning patemon panelas sasih kalima nemuning sasih kaenem, ditu lakar meranané metu di gumi. Awinan punika wénten raris kayun Ida Betara Dalem pacang nangiang karya yadnya nangluk merana. Pamekasné sarwa praniné pang sida nemu né madan karahayuan. Sawiréh i déwék sareng Ida dané sareng sami mengenal yang namanya Tri Hita Karana. Hubungan manusia dengan manusia, hubungan manusia dengan Tuhan. Hubungan manusia tekén sarwa praniné makejang. Kakéto, kakéto, suéca Ida Dalem. Makaluihan ikang puri. Pamekasné né jani i déwék sing ngidang masih ngengsapang. Duk karya nangluk meranané di Besakih kraosang. Béh, yén té uling kija kadén teka nak lingsir saking jagat Jawi, Ida mapesengan Brahmana Keling, neked lantas di Besakih, sing lantas kaangkenin semeton antuk Ida Dalem. Béh, ngamedalang pamastu raris Ida. Ba lantas kéto gering sasab jagaté, apa adané sasab gering jagaté dini di Besakih. Irika raris metu sadnyan Ida Betara Dalem, sawiréh polih pawisik ring Ida Dang Hyang Nirarta. Mangdané ngangkening semeton nak mula saja ta semeton i déwa. Irika raris kapendak Brahmana Keling, risampun raris rauh iriki ring Besakih. Béh. Sek makejang sarwa apa adané yadnyané prasida rahayu, uling ditu lantas Ida mapungkusan Brahmana sida karya. Ngudiang i déwék ngemel-mel padidi, pang sing ulian i déwék rered kawibawan puri, né jani paling melah Ida sesuunan tangkilin. Ainggih, ainggih, Ratu sesuunan titiang. Durus, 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 Ratu medal, Ratu. Tawak kalih sampun ayas. Mijil sira Sri Bupati. Tios yén sampun ngiring sang maraga wikan widagda wicaksana. Narasinging anging kadatuan, luir Wisnu Atmaka Janardana. Sayuwakti angok, angok titiang ngantenang ri sapamedalan Palungguh Cokor I Déwa. Pangaksaman ulun. Déwa Sang Narada sarining ongkara ratna mantrang sunia layang suarana. Wah, inggih, inggih, Ratu, yan kadi asapunika durus, durus, Ratu, titiang wantah ngiring, Ratu.